cha nang furu biskut chomai samani abo chungno belai ke srung mungriu chao biskut belai chom khangke noromoi bai krai thangu tolao abo hakino chung borong munchuo kebni bagai asukle khangke chungbo bai krai thangu je borokni bukhao kubui bukha tongo bo jefrufano khoroktam khorok brebi hamjakya bo khorok sanono dal bidal khe hamjang mungriu hekaba hamjago nang je borokno hamjago nang bono dekhibai khawi bini thani hamjakma nawi maya bini bukhao nini bagai hamjakma se faina nangnai theibai korongjak nini takhuk bukhuk nini shandai bo simini ni ganani borokya je borok nini bipoto nini gana tongnai bobo nini ganani borok rishi zolima walaimo khorokni ni bisingo gori hingke abu jefrufano kubui hamjak mangai maya family ni kokbai haikebo nukhung ni kokbai nono yakari rekha bonono jefrufano kubui bukhabai hamjakya zenono kubui bukhabai hamjaknai laibo jesukfano kebeng mungphaitu bonono jefrufano khibi thangya haksalo tongtui moniklekjak tongthokjak tongthongmungo nukfano sengana thangya sak sawi maya bo busuk tongthongmungo tong maya ngai ruwaimung manmani sile manui kamai thangmani abusu teibo ruwaimung mangkoku